Praise the Lord. Hallelujah. Ah, no yina mere wetra ne kwasi pere kana Yesu. Amen. Mawu gave mía nue be míebe míegava le kɔsiɖa ya yi ke le nyi wetrɔ kpadzi ne enuwu le programme de prière en ce qui concerne cette semaine be mía agava do gbe ɖa eye to amenuveve me dziƒo la gbase mía ƒe ŋkɔ. Mía adze gɔme ku ɖo gɔmedzedze ƒe gbedoɖa ye míasɔ mɔnukpɔkpɔ ne Mawu ƒe ame. Servant Aƒetɔ gbɔ Veronica Polo ye gbetu míaƒe asi ƒe ka Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Mawu ƒe dukɔ, praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Miawoe zɔ loo. Soyez les bienvenus. Yehowa Mawu gbɔ ya ɖu dzi na mí le wòtrɔ ya. L'Éternel Dieu va nous rapporter encore la victoire. Agba yi ke le dziwò nèva le wòtrɔ ya la, Le fardeau qui t'a amené ici ce soir, hafi nàtrɔ dzo la nàkpɔ nuɖoɖo. avant de repartir, tu vas trouver gain de cause. Amen. Amen. Eku nye atike ne míadze egɔme. Tenons-nous debout pour démarrer avec la prière de lecture. Nya ka magblɔ na nye Mawu? Ɖeko magblɔ be akpe loo. Nya ka magblɔ na nye Mawu? Ɖeko magblɔ be akpe loo. Akpe loo. Merci Dieu. Akpe loo. Merci, Jésus. Ɖeko magblɔ be akpe loo. Merci. Bebe akpe loo. Merci Jésus. Akpe loo. Merci Yahvé. Ɖeko magblɔ be akpe loo. Nya ka magblɔ na nye Mawu? Ɖeko magblɔ be akpe loo. Bebe nya ka magblɔ, nya ka magblɔ na nye Mawu? Ɖeko magblɔ be akpe loo, akpe loo. Jésus est Akpe loo. Ɖeko magblɔ be akpe loo. Míato míaƒe gbe dzi le wòtrɔ ya. Nous allons élever nos voix ce soir. Be míade akpe na Yehowa Et Mawu. remercier l'Éternel Ame yi Dieu, ke ve nye gbakpo nu. celui qui nous a fait grâce. Míegba le afɔ vete le gaƒoƒo Nous ya sommes me. parmi les vivants. Esia nye amenuveve gã Cela ɖe. constitue une Míegba grande le grâce. gbagbo ƒe anyigba Nous dzi. sommes parmi les vivants. Míegba le gbɔ̃ le gaƒoƒo ya me. Nous continuons à respirer. Esia nye amenuveve. Woƒe nye gbakpo nu ye. On nous a fait Eya grâce. ta tɔ gbe dzi na ta akpe na Yehowa Mawu. Et remercier l'Éternel Gblɔ Dieu. na Yesu be akpe le wòtrɔ ya. Merci à l'Éternel Dieu. Gblɔ na Yesu be edze na bubu. À Jésus qui Ya ma ye dze na kafokafo. Ya ma ye dze na dodoɖedzi. Enya ɖe xɔsi wo akpedavɔsa la. quelque chose. Wò amewo ɖeka ƒe kpe míatsɔe na le wòtrɔ ya. Nous remercions à Ya ma ye ve mía nu. Ya ma ye ɖe mí ɖa le ame vɔ̃ɖi la ƒe asi me. Yesu tɔ mamlɛ me la fika míanɔ le gaƒoƒo ya me o. Ao ya ma ye ɖu zi na mí la. Ya ma ye wɔ agbagã agbagãwo na mí la. Yesu akpe loo. Yehowa xɔ bubu. Yehowa xɔ dodoɖedzi. Yehowa kafukafu ye dze nɔ la. Hosana na wò ŋkɔ. Bubu na wò ŋkɔ. Kafukafu na wò ŋkɔ la. Yesu xɔ akpe. Amenuvela fofo Mawu ye akpe nɔ la. Dziɖula ƒe Mawu ye xɔ akpe. Yehowa Mawu ye xɔ. Yehowa ye xɔ dodoɖedzi. Mímezi o lo. Gake le ve mía nu. Israel ƒe Mawu le de akpe nɔ. Yehowa Mawu ye míele. ŋuti míele de akpe nɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la me. Fofo menye wòe wɔe ɖe Afrika manɔ le ɖeke manya me ne nu gɔme mase ne nye be medze mɔ le gaƒoƒo ma me o si nye menye wò ɖe Afrika ma yata mada akpe na wò ɖa Aleluya yata makafu wò ɖa Aleluya. Wòle gakɔ wò gbe ŋuti le wò trɔ ya. Tu vas encore élever ta voix. Yesu tɔ manɔe la. Sans Jésus, Mi maganɔ gbagbɔ ƒe anyigba dzi o. parmi les vivants. Ok, ɖi mi xoxo. Nous serons Ba déjà Yehowa Mawu meɖe mɔ o. Yama ye ɖe mi ɖe le ame vɔ̃ɖi la ƒe asi me. Eya gbakɔ wo gbe yi dzi. Ena ɖo ŋku aʋa gã yi ke Yehowa Mawu wɔ na nye gbaku o. Et remercie Dieu pour le combat qu'il a fait. Ena de akpe na yama. Remercie. Gblɔ na Yesu ɖe aʋa gã aʋa gã yi ke be wɔ le aƒe gbɔ me ta. Merci à Jésus. Edzi ke be ɖu na eviwo ta. La victoire qu'il a Aʋa yi ke be wɔ na srɔ̃ la ta. La guerre. Yehowa Mawu ɖu dzi na mi le blibonyenye me la. Que Dieu va Eya ta míagade akpe na yama la. Yehowa Mawu ye akpe la. Bubunɔ la. Elabe wòwɔ aʋa gãwo na mí. Ewòe ɖu zi gãwo na mí. Enu yi ke mímesusu o la ye nèwɔ le míaƒe agbewo me. Enu yi ke dzi mímeɖo ŋku li o la ye nèwɔ na mí. Eya ta Yesu míele de akpe nɔ. Dziɖula ƒe Mawu ye xɔ akpe. Yehowa akpenɔ la. Bubunɔ la. Dodoɖedzinɔ la. Wòe dze na kafukafu. Wòe dze na bubu la. Israel ƒe Mawu ye xɔ akpe. Amenuvela fofo Mawu ye akpe nɔ. Israel ƒe Mawu ye míele de akpe nɔ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amenuvela fofo Mawu ye xɔ akpe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me mi de akpe le. Au nom de Jésus, nous avons prié. Yesu ƒe ʋu si wokɔ ɖe anyi la, eve nunye, eve nu. Ɖela ƒe ʋu si wokɔ ɖe anyi la, Le sang que Jésus a versé par terre. eve mía katã nu le Gɔgata. Yesu do ɣli sesĩe, ewo nu, ewo nu sia nu nu. Yata nɔvinye, dzidzɔ ko ni fafa lo. Ewo nu sia nu nu vɔ le Gɔgata. Yesu do ɣli sesĩe, ewo nu, ewo nu sia nu nu. Yata nɔvinye, dzidzɔ ko ni fafa lo. Ewo nu sia nu nu. Wòle yi ɖokui me le wòtrɔ ya. Tu vas rentrer en toi-même ce soir Ahu ɖokui me na Aƒetɔ la. Et te confesser à Dieu Míaƒe nuƒoƒoƒowo, nos façons de parler, míaƒe nuwɔnawo, nos manières d'agir, míaƒe zɔzɔmewo, nos actes, míaƒe nudodowo. Nos manières de nous vêtir Mekɔ Yehowa Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti n'ont o. pas certainement glorifié Eya ta wòle yi ɖokui me le gaƒoƒo ya me. Tu vas rentrer en Abe Yehowa Mawu ne sɔe be dzidadawo ke ye. et demander à l'Éternel Nu vɔ̃ ɖe sia ɖe ke wɔ mekɔ ya ma ƒe ŋkɔ ŋuti o la. les péchés que tu as Be commis eʋua ne va ƒle le wòtrɔ ya. le sang te purifie. Seigneur, purifie-moi. Seigneur, purifie ma soeur. Seigneur, purifie mon frère. Seigneur, purifie chacun de nous. Seigneur, nous sommes en tes mains. Sans toi, nous ne pouvons rien faire. Tu as le pouvoir de pardonner. Pardonne les péchés de mon Pardonne les péchés de ma soeur. Pardonne les péchés de mon frère. Pardonne les péchés de chacun de nous ici présents. Seigneur, nous réclamons ta grâce, quelle que soit la gravité du péché. Nous nous soumettons à toi ce soir. Pardonne, pardonne et capacite-nous à dominer le péché. Capacite-nous à vaincre le péché. Capacite-nous à avoir le dessus sur le péché. Seigneur, nous sommes dans tes mains. Agis. Seigneur, nous sommes dans tes mains. Opère. Seigneur, nous sommes dans tes mains. Agis. Pour la seule gloire. Le Yesu ƒe ŋkɔ mi ɖe kuku le. Au nom de Jésus, nous avons demandé Awu pardon. pasaraya asalamenya bosanto tipo basaraye asalamenya. Eme mawu pasaraya asalamenya. Nuxaxa ɖe sia ɖe. Toute angoisse Eyi ke to vo na Mawu ƒe gbɔgbɔa. qui est différente. Eyi ke le ɖu fia le teƒe ya. Tout esprit qui agit ici différent. Míakpe Yehowa Mawu ƒe dzo le gaƒoƒo ya me. Réclamer Be edzo aɖe ƒo fia zã na wo. Yehowa Mawu ƒe se ne nyawo ɖa le teƒe ya. Míado gbe ɖa. Ɖe sia ɖe ke nyi fiametɔ ƒe gbɔgbɔ. Eyi ke kplɔ do va to ya dzia. Ezoa nenye ɖe gbe le gaƒoƒo ya me. Eyi ke nyina yame ƒe ŋusẽwo. Eyi ke nyina ʋume ƒe ŋusẽwo. Eyi ke nyina egli eglime ƒe ŋusẽwoa. Yehowa Mawu ƒe dzo ne yi ɖe teƒe ma le gaƒoƒo ya me. Yehowa Mawu ƒe dzo ne yi ɖe teƒe mawo. Ne yi ɖe yame le gaƒoƒo ya me. Ne yi ɖe anyigba ƒe tume. Ne yi ɖe gliawo me. Yehowa Mawu ƒe ŋusẽ ne va xɔ azikpuiwo me to se. Yehowa. Le Yesu ƒe ŋkɔ mi do gbe ɖa le. Au nom de Jésus, nous avons prié. Maƒo nu kple aɖe yeye. Nye loko woakpɔ nu yeye. Le towo hã woase nu yeyewo. Nuwo katã woazu yeye. Woazu yeye lo. Maƒo nu kple aɖe yeye. Nye loko woakpɔ nu yeye. Le towo hã woase nu yeyewo. Nuwo katã woazu yeye. Agbe si menɔ tsã la, nyemegale nɔ gbe o. Nuwo katã woazu yeye. Agbe si menɔ tsã la, nyemegale nɔ gbe o. Nuwo katã woazu yeye. Míado gbe ɖa le gaƒoƒo ya me. Nous allons prier ensemble. Míakpe Mawu ƒe gbɔgbɔ. Nous allons invoquer. Be ne va teƒe sia le gaƒoƒo ya me. Demander de venir. Míado gbe ɖa míakpe Mawu ƒe gbɔgbɔ. Be ne va sa agba le teƒe ya. Ne va xɔ míame to se. Be ne nu yiwo le fiavi le míaƒe agbewo me. Nunana yi ke woƒe teƒe didia. Yehowa Mawu ne va gbɔ woagbe le wòtrɔ ya. Nye eye metsɔe ɖeɖe nye notsi nye. Eya ta metsɔ nyagbawo vɛ na wo. Mebe medroe eye metsɔe ɖeɖe nye notsi nye. Eya ta metsɔ nyagbawo vɛ na wo. Mebe nye amedzroe eye metsɔe ɖeɖe nye notsi nye. Eya ta metsɔ nyagbawo vɛ na wo. Nye amedzroe eye metsɔe ɖeɖe nye notsi nye. Eya ta metsɔ nyagbawo vɛ na wo. Gɔme Aƒetɔ Yesu. Aƒetɔ Yesu. Eyi ke meva to sia dzi la, nyematrɔ dzo asi ƒuƒlu o. Ɖe sia ɖe ke nye agbalẽ ƒe agbenye dzia, meɖo la kpɔ ŋuɖoɖo. Meɖo la kpɔ ŋuɖoɖo. Míado gbe ɖa. Dziɖula ƒe Mawu. Kwami yeye le dzenye. Kwami yeye le dzenye. Kwami yeye le dzenye. Yesu. Bena lokolo. Lokolo yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Bena katoto. Katoto yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Bena kayaya. Kayaya yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Bena katoto. Katoto yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Kwami yeye le dzenye lo. Kwami yeye le dzenye. Kwami yeye le dzenye. Yesu. Bena lokolo. Lokolo yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Bena dayaya. Dayaya yeye. Wadasa. Kwami yeye. Kwami yeye le dzenye. Míayi míado gbe ɖa. Nous allons encore prier. Míakpe Mawu ƒe ami sisi. Nous allons réclamer Na l'onction ye ma de ƒe Dieu dɔ la. pour le serviteur Ami de sisi Dieu. ke nɔ Petro dzi gbe ma gbe. Les onctions qui reposaient Eye sur wosɔ wɔ dɔ. et avec Eye bafɔ tsi tsitre la. les paralytiques Ami sont sisi ma be ma ƒe dɔ la dzi le wòtrɔ ya. descendent Ni ema va dzete la. Ŋdado no wa dzɔ to ya ma dzi. Nukunu gãgãgã wa dzɔ to ya ma dzi. Ame ɖe le kpɔm ɖoɖo ɖe ya ma ƒe kuxewo. avoir la solution. Míado gbe ɖa. Seigneur, prends-moi de ton onction. Yesu be ŋkɔ me mído gbe ɖa le. Mawu ŋusẽwo katã tɔ, Mawu fiawo dzi fia, Mawu agakpe sesẽ, gɔmedzedze kple Mawu, edzi kple Mawu, nuwu kple Mawu, neva teƒe ya. Le míasɔ gbogbo dzi gase da asi na wã, papa va yi mɔwo dzi, va ɖe zɔzɔ ɖe tsitsina, va kplɔ mí, nu ɖe sia ɖe ke nye ame be agbã, ne dzi kpɔ wetrɔ ya do kpo, ne dzi kpɔ wetrɔ ya do kpo, ɖe sia ɖe ke ame be kuxia, ne xɔ ɖo ŋuti, ɖe sia ɖe ke ame be vi vavã, papa ne tutu aɖasu ne, papa ne wɔ míaƒe dzidzidzo na mí, aƒetɔ mi le asiwò me, va ɖe dzi, ne bubu, ne kafukafu nye tɔwò, ne dziɖuɖu asu viwòwo si. Yesu ƒe ŋkɔ me mi gbe ɖa le. Amen. Amen. Merci quelqu'un ici. Amen. Mia akafu Mawu. Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Mawu ya? Gblɔ be Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Mawu? Gblɔ be Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Mawu ya? Ɔ Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Mawu titi Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Ebe Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple míaƒe Mawu ya? Ɔ Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple Mawu Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li kple míaƒe Mawu? Ebe Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li Mawu ya? Ɔ Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li Otiti Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple Mawu Mawu ka ye li si wu Yehowa? Agakpe ka ye li sɔ kple Mawu? Ɔ Mawu nye Mawu nye lolo. Ɔ Mawu nye Mawu nye lolo. Ɔ ame sia ame negblɔ bena. Ɔ ɖeviwo negblɔ bena. Ɔ amegãwo negblɔ bena. Nyɔnuwo negblɔ bena. Ŋutsuwo negblɔ bena. Mawu nye Mawu nye lolo. Ɔ Mawu nye Mawu nye goglo. Ɔ Mawu nye Mawu nye lolo. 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 Etogotɔwo negblɔ bena. Abenetɔwo negblɔ bena. Ɔ Ghanatɔwo negblɔ bena. Asione wanyama. Ɔ Mawu ya ye de. Abasione wanyama. Ɔ Mawu ya ye de. Abetisione do nyama. Ɔ Mawu ya ye de. Bebe Mawu nye Mawu nye lolo. Mawu nye Mawu nye lolo. Ɔ ame sia ame negblɔ bena. Ame sia ame negblɔ bena. Ame yɔyɔ negblɔ bena. Tsitsitɔwo negblɔ bena. Agatɔwo negblɔ bena. Emilionɛro negblɔ bena. Miliadɛro negblɔ bena. Egatɔtɔwo negblɔ bena. Edisione do nama. Ɔwɔ yɔ de. Abasione wɔ nama. Ɔwɔ yɔ de. Amabedisione do nama. Mawu nye Mawu nye lolo. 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 Etogotɔwo negblɔ bena. Ebenetɔwo negblɔ bena. Afrikatɔwo negblɔ bena. Eyovoviwo negblɔ bena. Mawu nye Mawu nye lolo. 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 Le Mawu dome awoe nye amegã. Le Mawu dome nye amegã lo. Le Mawu dome nye amegã. Le Mawu dome nye amegã lo. Nye amegã. Nye amegã lo. Nye amegã. Oh, le Mawu dome nye amegã. Le amewo dome. Le amegã lo. Le amewo dome. Nyabe le amewo dome. Wonye amegã lo. Wonye fiagã lo. Oh, le amewo dome. Oh, le amewo dome. Le amewo dome. Míase Mawu mía ado gbe ɖa. Nous allons écouter la parole de Dieu et après cela, nous allons prier. Ɖe ɖokuiwò fia. Révèle-toi. Ɖe ɖokuiwò fia. Révèle-toi. Ne míawɔ ye míado go. Toi que nous avons rencontré, révèle-toi. Ne míawɔ ye míado go. C'est toi que nous avons rencontré. Révèle-toi. Mía axlẽ míaƒe mawunya le 1 Roi 3 verset 16 à 20. Le message de ce soir est tiré dans 1 Roi chapitre 3, le verset 16 à 20. 1 Roi 3, verset 16 à 20. Alors deux femmes prostituées vinrent chez le roi et se présentèrent devant lui. L'une des femmes dit, Pardon, mon Seigneur, moi et cette femme, nous demeurons dans la même maison et je suis accouchée près d'elle dans la maison. 3 jours après, cette femme est aussi accouchée. Nous habitons ensemble. Aucun étranger n'était avec nous dans la maison. Il n'y en avait que deux. Le fils de cette femme est mort pendant la nuit, parce qu'elle s'était couchée sur lui. Elle s'est levée au milieu de la nuit. Elle a pris mon fils à mes côtés tandis que ta servante dormait. Et elle l'a couché dans son sein. Et son fils qui était mort, elle l'a couché dans mon sein. Alléluia. Wetrɔ ya be tanya le gblɔ be Mawu adrɔ̃ ʋɔnu na wò. Le message de ce soir dit Dieu vengera ta justice. Ou bien Dieu prononcera une sentence. Alléluia. Amen. Mawu adrɔ̃ ʋɔnu na wò. Dieu te rendra justice. Afi yi ke míexlẽ nu lea, Là où nous avons lu, ele pɔnpɔ ku ɖe dzimaxɔsetɔ ame eve ɖewo ŋuti alo kafla gbolo ame eve ŋuti. Ce passage nous parle de deux prostituées. Eye Mawu amenuveve na wo be nyi bena ena wo vi ɖeka ɖeka. Dieu leur a fait grâce d'avoir donné à chacun un enfant. Ame tutugbãtɔa edzi vi ye ŋkeke tɔ megbea ame eve gbãtɔ dzi vi. La première femme a enfanté et 3 jours après, la seconde femme a enfanté. Praise the Lord. Alléluia. Enu yi ke futɔ xɔ le asiwòa Mawu axɔe le esi azɔ de asi na wò. Ce que le méchant t'a arraché, Dieu va te le restituer. Enu yi ke futɔ fi le asiwò le ezã be titina Mawu axɔe atrɔ de asi me na wò. Ce que le méchant t'a volé pendant la nuit, Dieu va le récupérer et te le restituer. Yayra yi ke woɖɔli na wò dziƒo atrɔ xɔe le esi azɔ na wò. La bénédiction qu'il a changée pour toi, Dieu va le récupérer et te le restituer. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Wotrɔ ya be Mawu nya mi ɖe ame ɖe teƒea me tɔ ye míage ɖe gbedoɖa me. Le message de ce soir sera scindé en trois parties et après cela nous allons prier. Tutugbãtɔa le gblɔ be ado dzesi nu constater quelque chose. La première partie va nous amener à constater quelque chose. Eye evelia be nyatia le gblɔ bena awɔ nyametsotso prise de décision. La deuxième partie nous invite à faire une prise de décision. Eye ne ewɔ nyametsotso vɔ edze be naɖe zɔ. Et Amen. après avoir pris une décision, tu agis. Wobe le zã be titina la. La Bible nous fait comprendre Elabe nyɔnua ye sɔ enya sɔ yi ɖe efia Salomo gbɔ be Salomo ne drɔ̃ ʋɔnu na ye. Parce que c'est une femme qui a mené cette affaire auprès du roi Salomon afin que le roi Salomon puisse trancher la situation. Elabe eyi ke wòfɔ le ŋdikanya enya be Mawu na ye vi pɛ eye ke le eba kɔme ta ye vi yewo pɛ vɔ mu nyi ye tɔa ye wɔn. Alléluia. Amen. Quand cette femme s'est réveillée, elle sait bien sûr que Dieu lui a donné un enfant. Mais l'enfant qu'on a couché auprès d'elle ne constitue pas la sienne. Xɔsetɔ na anyi na gblɔ agbe kpɔ nyuie ɖe be Mawu ƒe numetoto agbo le ke funu alo futɔ ge ɖe me. Nenye Mawu ɖe mɔ le to numea eɖu dzi vɔ. Vɔ ne be nyi be futɔa ye ge ɖe me edze be nàti te le gbedoɖa me be nu yi ke futɔa gblẽa nàɖo ɖo. Amen. Amen. Chrétien, lève-toi et dis, et observe ta vie et voici, c'est l'épreuve de Dieu qui t'a poussé jusqu'à ce niveau. Si ce n'est pas l'épreuve de Dieu, c'est la main du diable, lève-toi et prie. Eyi ke nyɔnua fɔa nu yi ke dzɔ le zã domea, meke le ŋzɔ o, vɔa enya be e le zãwo be titina ŋɖe dzɔ. Ŋɖe kpekpe yi ke futɔa wɔ le wò aɣla mea, edze be nàdo dzesi atsi te le gbedoɖa me agblẽ dome. Amen. Quand la femme s'est réveillée, elle a compris que quelque chose s'est passé dans la nuit. Tout ce que l'ennemi planifie ou fait dans la nuit, que Dieu te les révèle afin que tu te tiennes debout pour prier. Eyi ke nua dzɔ nenea gbɔ eŋuti kpɔ kaka nya be ao, le aƒe ya me amedzro ɖeke mele o, nye ku nyɔnu ya kpɔe le. Ne ame ɖe la wɔ nu ya, nyɔnu ya eye la nye enua ƒe wɔla, edze be mawɔ nyametsotso ne mayi ɖe eʋɔnudrɔ̃ƒe. Après avoir réfléchi à maintes reprises, elle a constaté que c'est elle et la seconde femme qui sont toutes deux dans la maison. Si quelqu'un doit agir de la sorte en lui changeant son enfant, cela ne peut qu'être sa seconde. Eyi ke wòwɔ dzesidonua vɔa, ebe ao, eva me be sɔ ɖevia va da ɖe yeba kɔ me pɛ vɔa, enya mati nene o. Enya ɖo la trɔ, enya ɖo la kpɔ ŋuɖoɖo. Alléluia. Amen. Elle, quand elle a fait le constat, elle a dit que l'affaire ne doit pas s'arrêter là. Elle doit chercher une solution. Agbe wò mati gbegblẽ me nene o. Edze bena Mawu neɖe wò le eme. Amen. Ta vie ne va pas demeurer dans la destruction. Il urge que Dieu t'en délivre. Enukuku ɖe sia ɖe ke futɔwo de asi me na wòa, dziƒo ɖa wɔe bena gbagbe yi ke woxɔ le asi wòa atrɔ gbɔ va na wò le wetrɔ ya. Toute chose morte que le diable a passée, a mis dans ta main, ce soir Dieu va le remplacer par une chose vivante. Eyi ke nyɔnua do dzesi nua nenea, ebe, Mawɔ afɔɖeɖe ye mayi ɖe Salomo gbɔ. Eye vavã yi ke wowɔ nyametsotso vɔ, prise de décision-a, ezɔ ɖe prise de décision-a dzi ye wòge ɖe eƒe dɔwɔwɔ me. Quand la femme a fait le constat, elle a pris la décision d'aller vers le roi Salomon afin que ce dernier puisse trancher l'affaire. Alléluia. Amen. Eya wɔ be afi ke mi va le xlẽ ko va Salomo gbɔa, edze nu popopo. Ne eva Mawu gbɔ le wetrɔ ya, mègazi ɖoɖoe o. Edze be nàgblɔ nu yi ke le wɔa ne Mawu ne Mawu age ɖe eme na wò. Amen. Et quand cette femme est allée auprès du roi Salomon, elle a exposé le problème. Si toi aussi tu es venu auprès de Dieu ce soir, ne garde pas le silence, ne garde pas ta bouche, mais parle à Dieu. Eye akpa metɔ̃lia yi ke mi le gblɔm be l'action eye be teƒe mi le xlẽm le fifi dze eye be le gblɔ bena eyi ke yewo le aƒea mea le zã domea naɖe dzɔ eye wɔe be wole yi edzi le gblɔ bena yebe vi yi ke nye vi gbagbea eɖɔ li kpakple be via kuku elabe le zã domea eku avo ye wòmlɔ ɖevia dzi eye ɖevia ku. Praise the Lord. Et la femme a expliqué au roi Salomon qu'au milieu de la nuit, sa seconde s'est couchée sur son enfant et l'enfant a perdu la vie. Et avant qu'elle ne se réveille, cette dernière a permuté les enfants. Alléluia. Mawu nena wò discernement. Que Dieu te donne l'esprit de discernement. Elabe edzi ɖevia keke ame tɔ̃ vɔa edze si via nyuie ɖe. Parce qu'elle a mis son enfant au monde 3 jours après sa seconde, la seconde a mis son enfant au monde. Mais cette femme connaît bien son enfant. Edze si ɖevia nyuie ɖe. Elle connaît bien son enfant. Eye be nye bena ame ya be vi ko sɔ va tsa ekpɔ ɖevia kaka be ɖevi aɖeke mele ɖoa womlɔ edzi. Et l'enfant qu'on a emmené auprès d'elle, quand elle a observé l'enfant, elle sait que certainement l'autre femme s'est couchée sur Emlɔ anyi ɖe dzi ɖevia ku. Et elle a trop dormi, elle s'est couchée. Hallelujah. Oyira wo gbogbo ɖe le wetrɔ ya. Béni abondamment ce soir. Elabe ŋɖe kpekpe yi ke nye tɔwo ye futɔa ɖɔli na wa exɔe to xɔse. Parce que toute chose que l'ennemi t'a changé, tu l'as reçu maintenant par la foi. Wobe eyi ke wodze nu kpopopowo ne tso nyame na yewoa, alakpatɔa ta le gblɔ be gbe ɖe yebe vie nye evi yi ke le agbea. Quand il a commencé, Non, ça. elle a commencé par parler pour dire que c'est comme ça les choses se sont passées. Makata. La femme menteuse a commencé par agir aussi en déclarant que l'enfant vivante lui revient de droit. Efia be ne eva le do gbe ɖa be yeaxɔ nu yi ke futɔa xɔ le asi wo tsã edza nɔ te kame vɔ woe dza ɖu dzi. Amen. Cela nous montre que quand tu seras en train de prier afin de rentrer en possession de tes propres biens, l'ennemi ne va pas te laisser tranquille. Lui sera en train d'agir aussi, mais la fin, tu auras la victoire. Alléluia. Amen. Eya la so wo kuti kuku me. Cela déterminera ta persévérance. Verset 22 ale gblɔ be l'autre femme dit au contraire, c'est mon fils qui est vivant et c'est ton fils qui est mort. Adzelatɔ ye wa. Mais la première répliqua nullement. C'est ton fils ah, ame tutu gbãtɔa ye le nyi nya nyawo to la. L'autre femme dit au contraire, c'est mon fils qui est vivant. Ok, je corrige. Alakpatɔ le gblɔ be yebe vie le agbe et c'est ton fils qui est mort. Mais la première répliqua, ame yi ke sɔ nya va ʋɔnudrɔ̃ƒea eye le ɖo eŋuti le gblɔ be gbeɖe. C'est ton fils qui est mort et c'est mon fils qui est vivant. No be gbeɖea o tsa gblɔ be gbeɖe. Amen. Amen. S'ils disent non, que toi aussi tu dises non. Arrivé auprès du roi, les deux femmes se disputent la paternité de l'enfant vivant. Alléluia. Celle-ci dit que l'enfant vivant est à moi, l'autre aussi dit que l'enfant vivant est à moi. Efifia nu ke dzɔ Salomo be na wo ne sɔ eyi va elabe Salomo tsa ɖiɔ nunya eye Mawu nɛ nunya. Vɔ eva ɖo ga ɖe me be nyi be Salomo tsa ɖo la wɔ nu ka il doit agir l'action également à son niveau. Amen. Et le roi Salomon, il a demandé qu'on lui amène une épée. Parce que ce dernier avait demandé de l'intelligence à Dieu et Dieu lui avait donné une intelligence qui dépasse toute intelligence. Et c'est le moment pour Salomon d'agir. Eye wòle gblɔ be na woama ɖevia ɖe ve kɔm be woame veawo menye ame ketɔe le agbe kpakple ame ketɔe le enyi kukua woasɔ mamame mamame na wo adzeɖatɔa be ane nenea wote wui fa. Futɔa le di be ne gblẽ dzo yewo katã vɔ manyi nene wòle Yesu ƒe ŋkɔ. Amen. Et quand le roi Salomon a demandé de lui amener l'épée, il dit ensuite, afin qu'on puisse partager en deux l'enfant qui est vivant. Comme on ne sait pas l'enfant qui est mort à qui il appartient, ni l'enfant qui est vivant à qui il appartient, on va diviser l'enfant mort en deux parties afin que les deux femmes puissent prendre chacune une part. Mais la femme qui est menteuse a demandé qu'on sépare effectivement l'enfant en deux, tandis que celle qui est la vraie propriétaire de l'enfant vivant a dit pas question. Alléluia. Amen. Nyɔnu ya ke le gblɔm be ne ma ɖevia ɖe vea nyɔnua eɖi Satana. Cette femme qui demande à ce qu'on divise l'enfant vivant en deux, elle ressemble au diable. Zomavɔa mu yi míawo wɔe na o. Míagbetɔ yewo wɔe na o. Ko wowɔe ne ya be nya be eye dzaba yi funua me hã míawo kpata míayi vɔ o ma yi wòle Yesu be ŋkɔ. Amen. La femme là qui est en train de demander qu'on divise l'enfant en deux, elle ressemble parfaitement au diable. De la même manière, l'enfant au départ était destiné au diable. Mais le diable ne voulait pas aller seul, a voulu amener avec lui les créatures de Dieu. Mawu ne ɖu dzi na wo le Satana Que ƒe asi. Dieu te remporte la victoire dans cette affaire de sang. Wotrɔ ya be Mawu nya ela wɔ lɔbɔ vi ɖe ga míado gbe ɖa kple ne nya kaka. Le message de ce soir sera un peu long, mais on va prier un peu fini. Alléluia. Amen. Eyi ke be nyi be wo ne sɔ ya va. Salomo kpɔ nua kaka be ame ya alakpatɔ ye be nyi ame ya tɔ ye nye via mi sɔ ɖevia nɛ. Alléluia. Amen. Quand Salomon a demandé qu'on divise l'enfant vivant en deux, ensuite il a observé les réactions des différentes femmes. Et après ce top constat, il a dit la femme qui a demandé qu'on ne tue pas l'enfant est le propriétaire ou la propriétaire de l'enfant. Tandis que celle qui demande qu'on divise, on tue l'enfant vivant, elle n'est pas le propriétaire de cet enfant. Alléluia. Amen. Le wetrɔ ya enu yi ke woɖɔli na wo ye wòva Mawu gbɔa wòla kpɔ be futua ba ti la si gbalo oya enua la trɔ va asi wo me. Amen. Ce qu'on t'a changé et que tu es venu auprès de Dieu, tu vas constater que tu vas récupérer ta chose et les mains de Satan seront vides. Nyɔnua yi ku ɖo vi kuku alo ɖo ya alɔgbalo vɔ etrɔ gbɔ va gbagble be vi ba gbagbe. La femme est partie certainement avec l'enfant mort ou bien les mains vides, mais au retour, elle est revenue avec l'enfant vivant. Alléluia. Amen. Agbe ne ge ɖe enu kuku ɖe sia ɖe ke mo tsɔ na wo agbe ne ge ɖe me na wo. Que toute chose morte que tu as dans ta main, que la vie les pénètre. Edziɖuɖu yi ke su nyɔnu ya si ya meganye nyɔnua ye o ye dziɖuɖu ma ne su asi o. La victoire qui est le partage de cette femme, aujourd'hui il ne s'agit plus de cette femme, mais je prie que la victoire soit de ton côté. Funua ele ɖe fia be ŋutilã me be nu ye dzɔ eye wɔe be na wosɔ ɖeviawo yi eʋɔnudrɔ̃ƒe. Et quand nous lisons ce passage, nous comprenons par là que c'est une affaire physique qui est à cause de cela qu'on a amené l'affaire auprès du roi. Alléluia. Amen. Gbɔgbɔmetɔ ɖe sia ɖe ya Mawu dagba ge ɖe me ye be dzi be enu yi ke nye tɔ wòadagba trɔ gbɔ va na wo. Et toute chose spirituelle, mais toute affaire invisible, Dieu va agir de telle enseigne que la victoire sera de ton côté. Ne mi do le kote wa me yi ɖe akpa bubu dzi aɖe nu ka tɔgbewoe Satana ɖɔli na mi o míagba kpɔ woe míava ge ɖe gbedoɖa me. Dans ce côté, c'est-à-dire l'histoire que nous venons de raconter, et nous venons dans nos vies différentes, dans nos propres vies, qu'est-ce que Satan a changé dans ta vie? Praise the Lord. Alléluia. Ne míesɔ mission tutugbãtɔ yi ke nye xɔsetɔ be mission a Satana ɖɔli nu geɖe le teƒe ma évangélisation. Si nous prenons la première mission, qui est C'est l'apanage de tous les chrétiens, nous allons constater que le diable a changé cela. Wòle kpɔ be ke Petro kaka Mawu nya ame akpe naɖewo trɔ dzime zi ɖeka. Et quand tu vas constater que Pierre a prêché, et après la prêche de Pierre, il y a plus de 3000 âmes qui ont donné leur vie à Eyi Jésus. ke Satana nya be yemate xe mɔ na amewo woayi ɖe dɔgbe wa exɔ amisisi ya le wo si ewɔe be na amewo yia l'évangélisation manque d'efficacité. Vɔa le wetrɔ ya, edza trɔ gbɔ va na. Amen. Quand Satan ne veut pas que les gens aillent évangéliser, il leur a retiré l'évangélisation, l'onction d'évangélisation. Ce qui fait que même quand ils sont sur le terrain, leur évangélisation ou la prédication de la bonne nouvelle manque d'efficacité. Alléluia. Amen. Ɖeke ame ɖewo la wɔ tata ege ɖe doa mea, esɔ ku fiɔ sɔ na ameawo xɔ awu yaya le wo si. Pour d'autres personnes, au lieu qu'elles soient zélées pour exercer le ministère d'évangélisation, Satan leur a récupéré ses ailes et ils sont devenus négligents, ils ont laissé le travail. Le wetrɔ ya, Ce soir, ame mawo tɔgbea, ces gens de awu personnes yaya ne trɔ ge ɖe wo me. qui reçoivent un nouveau zèle Le Yesu ƒe ŋkɔ me. au nom de Jésus. Le mi dzo le teƒe ya mi va tsɔtsia be but ɖeka dzi ya l'adoration qui est un des buts de l'église. Nu kae Satana ɖɔ li le teƒe ma na mi o? Quand nous abordons un autre aspect des rôles du chrétien, des rôles dans l'église, Le but de l'église. le but de l'église, nous parlons de l'adoration. Qu'est-ce que Satan a changé là? Exɔ subɔsubɔ le nyateƒe kpakple gbɔgbɔme le geɖewo si ye wòsɔ ŋutilãmetɔ de asi na wo. Il a récupéré de la vie des uns et des autres la vraie adoration. La vraie adoration et lui a donné une adoration de façade. Alléluia. Amen. Eye wɔe be ke míasubɔ Mawu le nyateƒe kpakple gbɔgbɔmea, nous sommes en train d'adorer avec religiosité. C'est pourquoi, au lieu que nous soyons des chrétiens authentiques, de vrais adorateurs, nous faisons la religion. Mawu ne kpe ɖe ame yawo ŋuti be nyi be nu ka Mawu subɔsubɔ le nyateƒe kpakple gbɔgbɔme ne trɔ ge ɖe wo me. Que Dieu aide ces gens de personnes afin que l'adoration dans l'esprit puisse pénétrer les uns. Praise the Lord. Alléluia. Eye wɔe be eyi ke míanɔ di be ma míawɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, míaƒe gbedoɖa koe nyi be Mawu wɔ míatɔ, wɔ míatɔ, wɔ míatɔ. Mi mele di la wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ya. C'est pourquoi, au lieu que nous fassions la volonté de Dieu, nous cherchons à faire notre propre volonté et nous demandons à Dieu, fais-moi ci, fais-moi ça. Eye le gbɔgbɔme míedo dzesi bena fafa ɖe ge ɖe hameviwo me le gbɔgbɔmea wo la kpɔe be amewo ɖo be programme de prière wo meya va o eye be nyi be ne wo la va va ta edze be mizika ɖo la nɔ se ŋu ɖe mizika ŋuti wova ɖo wo meva ya va kpɔ dzidzɔ ɖe Mawu mizika ŋuti eye wɔ be gake pastor ya le gblẽ tɔa wo le fu ye portable me gake me va le ɖi gbogbogbogboa ye wo la tsi te ahoho wa ɖo ko. C'est pourquoi ceci a amené un refroidissement dans la vie des chrétiens. Et tu vas constater quand on organise des séances de prière dans leurs différentes églises, ils brillent par leur absence, soit disant que la musique n'est pas de bonne qualité ou n'est pas de grand standing. Et parfois, même quand ils font un effort de venir, ils ne suivent pas le pasteur pendant sa prédication, ils fouillent leur portable. Quand la musique a commencé par sonner bien maintenant, ils se lèvent pour poser quelques pas de danse. Alléluia. Amen. Ɛ wofana ɖe mizika ŋuti. Ah, il y en a qui viennent à cause de la musique. Ɛ woagbe ɖu wekpo agatrɔ dzo ye Afin ŋuti de ye. pouvoir danser et pouvoir se retirer. Ɛ menye Mawu ŋuti ŋutɔ ye wova ɖo. Ils ne sont pas venus pour la cause divine. Ne míasɔ woe nua tutu ɖo tutu ɖo eke gbalẽ nyi tsɔtsi abe but wo dometɔ ɖeka nu kae Satana gbaxɔ le mía si eye wòsɔ gbegblẽ di asi na mi. La formation qui est l'une L'édification. À l'édification, qui est l'un des buts de l'église, qu'est-ce que Satan a fait à ce niveau? Eye wɔe be wòla kpɔ nusrɔ̃la l'enseignant ha benyi bena enufiafia la nanyi vɔ ame ko ya fia nua adiwo do kpo. C'est pourquoi tu vas voir que l'enseignant est là, le moniteur est là, le pasteur est là pour enseigner. Mais les élèves chrétiens qui devaient recevoir l'enseignement ont brillé par leur absence. Wòla kpɔ be exɔ si kɔtia me ne Mawu nya exɔe le wo si ye wòsɔ Tu vas distraction constater de wo que me. le diable a ôté de leur vie la soif de la parole. Praise the Lord. Alléluia. Ne mi va tsɔtsi abe ɖeke wole dzagbagba be yeaƒo ƒu amewo egbedoɖaƒe aɖe ke wole dzagbagba be yeaƒo ƒu amewo Mawu be ame ɖeke wole dzagbagba be yeaƒo ƒu amewo nu kae Satana xɔ eye nu ka wòsɔ di asi na mi ne míasɔ woe nu age ɖe gbedoɖa me. Si nous voyons comment l'Église se chine à rassembler les gens, à regrouper le peuple, qu'est-ce que Satan a encore fait à ce niveau? Satana ele da mama ku ɖo amewo aka hlẽ ele de ɖe amewo me gake tsɔtsi ale dzagbagba be yeabɔ amewo Satana le ka hlẽ hlẽ. Satan sème la division. Alléluia. Satan pousse les gens à déserter les lieux. C'est ce que Satan fait. Praise the Lord. Ŋɖekpekpe yi ke Satana ɖɔli yia dziƒo la gbatrɔ ɖoe ɖo fifi la. Tout ce que Satan a changé, Dieu va le substituer. Praise the Lord. Aya vɔ̃ɖi ɖe kpekpe yi ke Satana na be wole ƒo le sɔhɛwo ƒe agbe me dziƒo la trɔ te le wetrɔ ya. Tout vent que Satan a permis et qu'il souffle dans la vie de la jeunesse, Dieu va stopper ce vent ce soir. Elabe míedo dzesi le ame gbogbo ɖewo ƒe agbe me be fukpekpe wɔe be wova ge ɖe nu vɔ̃ me. Parce que nous avons constaté que dans la vie de plusieurs, c'est à cause de la souffrance dans différents domaines qui ont fait qu'ils ont abandonné la foi. Dziɖuɖu le abɔta nɛ, abɔta nɛ, woyɔe ƒe ŋkɔ be nukunu. Son nom est miracle. Fofo mavɔ ɖam ɖe la ŋutifafa fia. Woe nye fia, fia nenye vavã. Dziɖuɖu le abɔta nɛ, woyɔe ƒe ŋkɔ be nukunu. Fofo mavɔ ɖam ɖe la ŋutifafa fia. Woe nye fia, fia nenye. Wòdza nɔ anyinɔƒea do gbe ɖa. Tu vas rester assis pour prier. Anɔ gblɔ ne Mawu be Et tu seras en train de dire à Dieu, mati nene. La chose ne va pas demeurer comme ça. Enu yi ke Satana ɖɔli ne ya. Ce que Satan a changé pour toi, Ne trɔ gbigbɔ ɖu eɖo na ye. Qu'il le restitue. Mawu ƒe ŋusẽ ne zɔ le mía dome. Que la puissance de Dieu agisse au milieu de Enu gbegblẽ ɖe sia ɖe. Toute mauvaise chose Eye ko sɔ ɖɔli nu nyuie na wò. Qu'on t'a donné à la place d'une bonne Mawu chose. ƒe ŋusẽ ne nɔ gbigbɔ restitue nua na fifi la. Que la puissance de Dieu ne soit ma bubu va là. Ene gbegbe yi ke nye kuku le asiwò me. Tout ce qui est mort dans tes mains. Dziƒo ne ɖe ɖa wòasɔ gbagbe ada lɔme na wò. Dieu l'enlève et qui te donne une chose. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Ŋɖe gbegbe yi ke nye adzafiwo sɔ ɖɔli tɔka le alɔme na wò. Tout ce qui est un seau et le diable a levé, t'a donné un panier. Ekusi do kpo, dzagba do kpoa. Tu t'es efforcé en vain. Fifi la, Maintenant, nɔnɔmea ne trɔ kpata. Que la situation change. Nɔnɔmea ne trɔ kpata. Que la situation change. Nɔnɔmea ne trɔ kpata. Que la situation change. Nɔnɔmea ne trɔ Que la kpata. situation change. Nɔnɔmea ne trɔ Que la kpata. situation Le change. Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Jésus. Edzagba nɔ anyi nɔƒe míado gbe Tu ɖa. vas encore rester assis, nous allons prier. Be Mawu ƒe yi ne yi dzi. Et demander à ce que l'épée de Dieu soit levée. Be ame vɔ̃ɖi be nya yi ke wole tsɔ ɖe ye ŋutia. Afin que toute mauvaise chose que l'ennemi planifie contre Mawu ne na wo gege. que Dieu leur accorde l'échec. Ge ɖe gbedoɖa ya me. Commence par prier. Ame yi ke be ɖu dzi o sa. La personne qui te disait qu'il Ame yi ke be wɔ nua le wawla me wo mekpɔ ye o. La personne qui pense qu'il a agi dans la cachette. Mawu ne do ŋukpe le gaglagbe. Que Dieu amène sur sa vie la honte. Dziƒo ne do ŋukpe le gaglagbe. Qu'elle soit honnie publiquement. Amlima Mawu ne do ŋukpe le gaglagbe. Dieu de mystère la honnisse publiquement. Le Yesu be ŋkɔ ne do gbe ɖa le. Au nom de Jésus, nous allons Le prier. hadidi ya megbea. Après avoir fredonné, Míagayi ɖe gbedoɖa dzi. nous allons encore prier. Eto tanye va yi lo. Passez à côté de moi. Eto tanye va yi. Arabarabarabaya. Lɔlɔsɛlɔɖo sakawɔ ɖe nunyelo. Eto tanye. Eto tanye lo. Eto tanye. Eto tanye lo. Eto. Lakatakatakata. Ah, Jesus. Sɛlɔɖo sakawɔ nunyelo. Eto tanye. Tite míado gbe ɖa. Lève-toi, nous allons prier. Woyɔ nyɔnua be ake yɔe be mama elabe vi gba gbe le si ye. La femme devait être appelée maman parce qu'elle Enua dzava dzɔ ɖo ɖeka ka be nyi bena vivant. ele agbatrɔ va nyi amegbalo ŋutɔ ɖeka vi ma me La si o. chose Enu s'est ke la ke passée dzɔ. de ce qu'elle deviendra encore une femme sans enfant. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Dis Seigneur Jésus. Gblɔ be Aƒetɔ Yesu. Dis Seigneur Jésus. Enu ɖe sia ɖe Toute chose. eyi ke futɔ xɔ le asi nye. Eye wɔ be agbagba tete nyewo woazu toflɔkua. Yehowa ne me ƒo asi gbe do gbe ɖa. Gblɔ nya ɖeka. Gblɔ nya ɖeka. Do gbe ɖa, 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 do gbe ɖa. Rababarababarabaya. Makabarabababarabaya. Ega nɔ asi o. Vɔ futɔ va ɖo agbame na wò. Mais Satan est rentré dans ta vie. Eye wɔ be le gaƒoƒo yawo me ɖe sia. Que de te renseigner à ce moment, Egbatɔ yi gbɔdɔme tete. tu as reculé financièrement. Le zã ya me alo le wòtrɔ ya. Ce soir, durant cette nuit, Enu yi ke futɔ gblẽ na wòa. ce que l'ennemi t'a détruit, Fifi la Yehowa ne na be wòatrɔ sɔ asi o. que Dieu fasse de ta vie. Makabarabababarabaya. Masobarababarabaya. Malebrayandabaya. Masobababarabaya. Malebababalabaya. Rokando kosakataka. Eli makabro shindalabaya. Ebalababalabababababababaya. Makabro yandelebre zakatakaya. Okalanda yanda raba zokataka. Iba baba baba raba baba ya. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Au nom de Jésus, nous prions. Bɔnu ne ma se wo gbe. Lela Yesu bɔnu ne ma se. Ah, il faut que je puisse entendre ta voix. Ofɔma we bɔnu kple blematɔwo nege adi ne ma we bɔnu ne ma se. Ne ma bɔnu ne ma se wo gbe. Abrahama we bɔnu ne ma se wo gbe. Ofɔma we bɔnu kple blematɔwo nege adi ne ma we bɔnu. Bɔnu ne ma se wo gbe. Ne la Yesu bɔnu wo gbe. Ofɔma we bɔnu kple blematɔwo nege adi ne ma we bɔnu. Bɔnu ne ma se wo gbe. Bɔnu dɔla bɔnu wo gbe. Sanu mama we bɔnu kple blematɔwo nege adi ne ma we bɔnu ne ma se. Ate ke wa si o fa. Tu peux ouvrir tes deux mains. Satana exɔ esrɔ̃lame ɖewo si. Satan a arraché le mari ou la femme de Eye cette wòe personne. be nyɔnua le vɔ dzidzɔkpɔkpɔ ŋgba le o. Ce qui fait que la femme est là, mais la joie a quitté son foyer. Eye wòe be ame ɖewo wɔ projet be yewoaɖe srɔ̃ vɔa Satana gblẽ projet dome. C'est pourquoi certaines personnes ont fait un projet de mariage, le diable a détruit cela. Eye wòe be ame ɖewo le dzi womele kpɔ gbeɖegbeɖe o. Le diable a fait de telle sorte que certaines personnes cherchent en vain leur femme ou leur mari. Eye wòe be ega vɔ le ame ɖewo be kotoku me Ce keŋkeŋ. qui a fait que les porte-monnaies ou les portefeuilles de certaines personnes sont vidés. Fifi la Maintenant même, Mawu ƒe asi que la main de Dieu, ne xɔ nua gbɔ va na wò. la main la chose, Enu yi ke nye tɔwò ce qui t'appartient, eye gbɔgbɔ vɔ xɔ le asi o. et le diable les a récupérés. Dzidzɔ yi ke nye tɔwò La joie qui t'appartient, eye azetɔ xɔ le asi o. et le sorcier l'a arraché. Le wetrɔ ya Ce soir, Mawu ƒe gbɔgbɔ ne yi que l'Esprit de Dieu aille, ne yi etɔwo gɔme qu'il aille sous les eaux, ne yi azewo ƒe atiawo me. Aille dans les forêts. Enu yi ke fi na wòatrɔ xɔe. Tout ce qu'on t'a volé, hein, en possession. Mebe trɔ xɔe. Mebe trɔ xɔe. Mebe trɔ xɔe. Mebe trɔ xɔe. Futɔa nya be yemate ŋu wu o. Le diable sait qu'il ne peut pas te tuer. Eye wòto mɔ budi le do vevesese na wò. Et il passe par d'autres chemins et il te fait souffrir. Meyɔ Mawu ƒe ŋusẽ le gaƒoƒo ya. J'invoque la puissance de Dieu maintenant. Bene trɔ ʋɔnu dzɔdzɔe na wò. Et je lui demande de te rendre une justice juste. Edze agbagba kaka nu yi ke be agbagba ɖe dzi Futɔ va xɔe. Tu t'es efforcé, La mais le katana. diable a récupéré le fruit de tes efforts. Fifi la Maintenant même, agbagbadzedze be fetua que le salaire de ton effort, etrɔ va na wò. tu l'as encore reçu. Etrɔ va na wò. Tu l'as à nouveau reçu. Etrɔ va na wò. Tu l'as à nouveau reçu. Nani le Yesu be ŋkɔ me. Assieds-toi au nom de Jésus. Míado gbe ɖa ɖo hamea ta. Nous allons prier pour les églises. Subɔsubɔ va trɔ glama. L'adoration a changé d'une façon négative. Mawɔ dzesi ɖe na wo ne ase gɔme nu yi ke woyɔna be subɔsubɔa. Je vais te donner un signe afin que tu puisses comprendre ce qu'on appelle l'adoration. Wobe adoration mu nye hadzidzi ke mi dzina abe eyi ke le enua be megbe o louange be megbe o menye wa ye be nya mi le gblɔ. Quand nous parlons de l'adoration, nous ne disons pas, on ne parle pas des chants et que les gens fredonnent pendant la prière d'ouverture, pendant la louange. Wola te ŋu subɔ Mawu tsã to wɔn dzi vɔ nya ke mía mi le gblɔ nye be ame ŋutɔ ɖokui aso consacré. Le agbenɔnɔ gasiaga mea, woanye be ame ya nyawo nyawo esɔ ɖokui ɖo anyi ne Mawu ye mi le gblɔ. Nous pouvons adorer Dieu à travers l'adoration ou la louange. Mais ce que nous débattons ici dans le message, il ne s'agit pas de ces adorations-là, mais c'est le fait que la personne tout entière se consacre, soit une personne mise à part de Anyi Dieu. Mawu be agbadɔ le tsitre nu. Qui soit le temple de Dieu en déplacement. Anɔ subɔ Mawu to wo nyagbɔgblɔwo me. Tu seras en train d'adorer Dieu à travers tes déclarations. Anɔ subɔ Mawu to wò afɔɖeɖewo me. Tu seras en train d'adorer Dieu à travers tes pas. Anɔ subɔ Mawu kaka le edziwo me. Tu seras en train d'adorer Dieu du fond de ton cœur. Ne yi ke sɔ ɖokui ɖo anyi ne Mawu nu ma nɔ sem kaka la gbatrɔ ayi ɖe voduwo gbɔ. La personne qui s'est consacrée à Dieu, quelles que soient les tempêtes ou les ouragans, elle ne doit plus retourner vers l'idolâtrie. Ne wole gblɔ subɔsubɔ be nya. Quand on parle de l'adoration, Ne woyi Mawu be ŋkume, wobɔbɔna ame ɖokui ye. Quand on va devant Dieu, on s'humilie. Míele gblɔ amegãxowo yawoe ke wole yɔ be 24 vieillards. Ɖeke woawo le wɔe ɖo. Nous allons donner l'exemple de ces 24 vieillards. Comment se comportent-ils? Mawu na wo bubudede. Dieu les a honorés. Eye fiakuku le ta na wo. Et ces vieillards ont chacun sur leur tête des couronnes. Vɔa wo bɔbɔ wo ɖewo be fiakukua da ɖe anyigba. Mais ils se sont inclinés en déposant à côté le couronne de Efiɔ gloire. be ne mi va Mawu gbɔ míabe titroa míabɔbɔ wo. Ce qui veut dire que quand nous venons auprès de Dieu, nous devons laisser de côté notre rang social, le titre que nous portons. Mi nyi be mi ma ze ne Mawu dɔ lo vɔ mi ma sɔ va wɔ eglo le amewo be ŋkume. Cela ne veut pas dire que nous n'allons pas s'en servir de ces talents ou de ces dons pour servir Dieu. Non, nous ne devons pas nous enorgueillir. Ame ɖewo no tɔ bazin yo brodé nyuie ɖea eye woɖo la ti ŋgbe gamea ame sia ame la nɔ anyi ne eva le yawo la kpɔ bazin be ŋkɔ la kpɔ ŋgbo dome. Certaines personnes, quand elles portent un bazin de haut, Ye ŋutɔ la nya la ti de ŋgbe. prix élevé et bien brodé, bien cousu, il vient en retard exprès afin que les gens puissent l'observer. Agba zɔn atsɛkpakpatɔ. Et il marche avec autorité. Mi miakpɔ be do bazin gã. Afin que vous puissiez constater qu'il a porté un bazin de grand prix. Ame ɖewo no va woɖo owo ke nya me ye va no wɔ ŋgba dzesi o tsa ela wɔ kaka nya be na le tsɔtsia mea yewoe nya agbonuglawo. Certaines personnes, quand tu les vois marcher au sein de l'église, et elles se comportent de telle enseigne que tu puisses reconnaître qu'ils sont les leaders de cette église. Vɔ ame yawo ko be nya ko mi le gboloa mi ŋkpɔ sɔ ku ɖe amewo ne mi gba ve ne Mawu sɔ Mawu dɔlawo tsa le woƒe dɔwɔwɔ mea mi ŋkpɔ gogo. Et les 24 vieillards dont nous parlons, nous n'avons pas atteint leur niveau. Même si nous sommes plus chers à Dieu que les anges, nous n'avons pas atteint le niveau de ces vieillards. Wobɔbɔna yewo ɖena woƒe fiakukua. Ils s'inclinent et ils déposent du côté Anɔ subɔ Mawu sia sia leur game. couronne et ils adorent Dieu 24 heures Kɔkɔe, sur kɔkɔe, 24 kɔkɔe, kɔkɔe. Et disent Saint, Saint, Saint Dieu. Wowɔnɛ wo mu nɔna te. Ils le font, ils ne restent pas debout. Efiɔ be menye ha ko míadzi ko míabe mi subɔ Mawu kpa. Cela fait montre que nous n'allons pas seulement chanter en disant que nous adorons Dieu. Ça ne suffit pas. Alléluia. Amen. Mana wò kpɔ ɖe nu ɖe. Laisse-moi te donner un exemple. Ne mi kpɔ ame ɖe le dzi ha le réseaux sociaux dzi. Si vous voyez quelqu'un chanter sur les réseaux sociaux, Alo wole dzi ha le podium ɖe dzi. ou cette dernière chante sur les podiums, Ne le egbe te nyɔ nɛ ɖe kpekpe. cette personne peut avoir une belle voix, une belle mélodie. Ye be le dzi ha amewo le kpɔ dzidzɔ gbogbo ɖe. Et elle chante, les gens s'en réjouissent. Ne le dzi ha ebe nyi be ne woasɔ nya be gbe le sia. Si cette personne chante afin de révéler au monde sa belle voix, Ame yi ke le dzi ha ye gbe mu nyɔ nɛ vɔ le dzi ha ku dzia. Ewa dzɔ dzi ne Mawu. La personne qui chante, mais malheureusement n'a pas une belle voix, si elle chante du fond de son cœur et il y a l'onction sur sa voix, Dieu va préférer cette dernière à la première. Alléluia. Amen. Agbetɔ le ŋuti la me sugbɔ ye wɔna be ga ɖe mu etsakana. L'homme, quand il est charnel, cela l'amène à se confondre. Ko va gblɔ Mawu nya le afi ɖe be nyi be amewo mu ti kpo kekeke la be wo mu gblẽ nyɔ ɖe fifia. Ame ɖe va eye be wo tototo amewo kpɔ dzidzɔ kaka vɔ ele wɔe wo asɔ ɖokui le ɖo ŋku atɔwo le ŋkɔ ne etɔ. Quand tu allais prêcher Gloire quelque à part, Amen. et après ta prédication, il eut un silence de cimetière. Tandis que quand l'autre est parti, il a prêché avec feu, il a prêché avec puissance. Tu es revenu à la maison, tu es triste. Ne sois pas triste. Alléluia. Si l'autre le fait, Seulement pour être remarqué, tu es en avance sur lui. Alléluia. Amen. Donc ale pe ke míawɔ abe Mawu ne kpɔ dzidzɔ le mía ŋuti Tout tutu ce que nous voulons faire, faisons-le juste pour que Dieu puisse se réjouir de nous. Alléluia. Amen. Mbatsaka le ɖokuiwò me. Ne sois pas confondu. Be ko kpe yi teƒe wa o ɖeke di be nua ne yi ɖoa nua mu yi nene o ɖe. Quand on t'a invité quelque part, parfois nous avons le remords. La manière dont j'aurais souhaité prêcher, la manière dont je souhaiterais chanter, les choses ne sont pas passées comme prévu. Edzi ko sɔ wɔ dɔ ɖe Mawu ye le veve. Ça, là, n'intéresse pas trop Dieu, mais c'est au contraire le cœur avec lequel tu as rendu le Yo sɔ wɔ ministère. dɔa. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Mawu ne yra mi le wetrɔ ya Que Dieu gbogbo nous ɖe. bénisse ce soir abondamment. Míado gbe ɖa ɖeka eve Nous kpɛtia. allons donner quelques deux requêtes. Wòle ate na anyi faa. Tu peux t'asseoir. Mawu ƒe asi lolo. La main de Dieu est puissante. Mawu ƒe asi lolo. La main de Dieu est puissante. Mawu ƒe asi lolo. Vava. La main de Dieu est Ame puissante. Mawu. La main de Dieu est Mawu puissante. ƒe asi lolo. Vava. La main de Dieu est Ame puissante. Mawu. La main de Dieu est puissante. Míado gbe ɖa ɖe hamea ta. Nous allons prier pour les églises. Nu ɖe kpekpe yi ke le yi glamaglama le tsɔtsiawo me. Tout ce qui ne va pas bien dans les églises, Mawu ƒe asi ne ɖu dzi. Que la main de Dieu amène la victoire. Ɖɔɖɔɖo kpata ɖe ne ge ɖe hamewo Il y me. ait un changement brusque dans les églises. Do gbe ɖa le gaƒoƒo Prie ya. en ce moment. Dziƒo míeyɔ wo le wetrɔ ya. Le ciel, nous t'invoquons en ce moment. Ge ɖe hameawo me. Interviens dans les églises. Ge ɖe corps de Christ katã me. Descends dans le corps de Christ. Me yi ke le wɔ dɔ ɖe Mawu le aŋku aɖe me. Les personnes qui travaillent pour Dieu dans la vérité, Eva yi ke wotu ɖo Kristo dzi. Les églises dont la fondation est Jésus, Míedo gbe ɖa be dziƒo ƒe asi ne ge ɖe hameawo me. Nous prions afin que la main de Dieu agisse dans ces Ne églises. dzra nu gbegblẽwo ɖo. Que la main de Dieu corrige les choses qui ne sont pas bonnes. Kpata ɖe ne va. Qu'il y ait un changement brusque dans ces églises. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ. Au nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus. Le Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Le Jésus. Yesu Kristo ƒe Au ŋkɔ. nom de Jésus. Eyra wo gbogbo Tu ɖe. es abondamment béni. Efetu yi ke va nana ame yi ke woxɔ nya ɖe akɔ na ame ɖe ta xɔ fetua. La récompense que ceux qui intercèdent en faveur des autres reçoivent cette récompense. Alléluia. Amen. Edɔdasi ya wòle ate nɔ wɔe le wo ŋutɔ xɔ dɔwo me fa. Cette mission, tu peux continuer à l'exercer dans ta chambre à coucher. Ŋgba gblẽ na nya tsã o, vɔ Mawu Tu ya n'as na. pas besoin de me le dire, mais Dieu est au courant. Ŋutɔ sɔ ŋku kpɔm ɖe le hamea me koa, avɔ asɔ liste ɖe kpa nɔ do gbe ɖa le xɔ me, Mawu la tso efe na wo. Si tu as constaté une anomalie au sein de l'église où tu adores, tu peux faire de cela un sujet de prière. Dieu va t'exaucer, te récompenser. Anɔ do gbe ɖa, Mawu la tso ebe fe na wo. Tu seras de prier dans cette logique et reconnais que Dieu va te récompenser. Alléluia. Amen. Ame ɖe wɔ nu nyuie teƒe didi. Quelqu'un il a fait une bonne œuvre il y a de cela très longtemps. Eya nya mía me abe ame ɖe ke ŋgbe va yi do go ɖe situation ɖe nu. Et je suis proche de cette personne et je me suis confronté à une situation. Ye amewo va le biɔ nya kaka ke ŋgbe va nya bena yɔ ame abe ame ye mu yi. Et les gens sont en train de me questionner. Et au fur et à mesure qu'ils me questionnaient, ils sont parvenus à me reconnaître, à comprendre que je suis proche de telle personne. Evɔ wotɔ xɔxɔ nyuie ɖe zi ɖeka. Et ils m'ont accueilli chaleureusement. Alléluia. Amen. Nu ɖe kpekpe ko be le wɔ ye gbe. Toute chose que tu fais aujourd'hui, Ne mu lɔ ɖoko lɔviwo. si tu ne t'aimes pas, aime tes enfants. Ne wɔ va dzo le anyigba dzi tsa ma nana anyi. Afin que quand toi tu vas partir de la terre, les bonnes œuvres vont demeurer. Eti ne o dza ɖe afɔ ɖe, se gɔme be nu papa ye be nyi o dza pa. C'est pourquoi quand tu vas vouloir poser un acte, comprends que c'est une semence que tu fais. Alléluia. Amen. Eye ne o dza pɛ ko ƒã nyuie. Et quand tu vas vouloir le faire, et sème de bonnes semences. Ela ɖevi la ɖevi ne didi me wo. Cette bonne semence que tu as semée va non seulement te profiter, mais elle aussi va profiter à ta progéniture. Alléluia. Amen. Ne miasɔ woe nua. Et pour finir, Yesu le gblɔ be. Jésus est en train de dire Ma etɔ be lɔlɔ̃nu ne va me le ye ba que gbe. la volonté de Dieu s'accomplisse dans sa vie. Me ka ŋuti ye be le kpe fu gbogbo wɔn miawo C'est ŋuti à ye. cause de qui il souffre comme ça. Eti egbea de. C'est pourquoi aujourd'hui, Enu ɖewo lia. il y a certaines choses Dzagbagba na to me. Commence et sois prêt à les traverser. Ne ba nye domenyinu ne viwo da ɖe. Afin que ces choses deviennent un héritage ou des héritages pour ta progéniture. Ame ɖe yi afi ɖe be ne do gbe ɖa ɖe ta. Il y a un monsieur qui est parti quelque part dans l'intention qu'on prie pour lui. Eya ame ke da do gbe ɖa ɖe ta le se egbe le Mawu le gblɔ nɛ be. Et la personne qui avait la charge de prier pour elle entendait une voix selon laquelle Dieu lui dit. Etɔa wɔ dɔ ɖe nam, ewɔ dɔ na nye Mawu va yi ye ŋutia. Son papa m'avait servi, c'est pour cela que. Eŋutia nu yi ke be le dzia me le wɔe nɛ, menye ŋutɔ ŋuti o. C'est pourquoi ce qu'il cherche, je lui fais cela. Ce n'est pas à cause de lui-même. Alléluia. Amen. Ga ɖe me etɔwo tsi agbe, nɔwo tsi agbe, wo ŋutrɔ dzime ƒe o, fofowo tsi agbe, wo ŋutrɔ dzime ƒe o, ko wo le subɔ Mawu le nyateƒe me ye ŋuti. Amen. Amen. Nous constatons parfois que ton papa est vivant, ta maman est vivante. Ce n'est pas à cause de eux-mêmes, c'est peut-être parce que tu adores Dieu. Ye na be Mawu lé wo ɖe agbe. C'est à cause de cela que Dieu les a gardés. Elabe Mawu kpɔe bena ame la nɔ wɔ dɔ nɛ vɔa ye be nyi be yeagba ɖe mɔ dzɔgbevɔ̃ la dzɔ ɖe be amewo dzi ale si be be ye mu wɔe nyuie ɖe o nene kɔa ewɔna amenuveve na wo. Dieu se dit en lui-même, voici comment ce jeune homme, cette jeune fille est en train de me rendre service. Je vais laisser son papa, sa maman mourir. Non, je vais agir à cause de lui. Alléluia. Amen. Woyra mi gbogbo ɖe. Nous sommes abondamment bénis ce Mele soir. biɔ yayra ɖe na wò ate ŋu ke wò asiwo Je fa. réclame une bénédiction pour toi. Tu peux ouvrir tes mains. Mawu dza yra wò da ɖe ya lo. Dieu voulait déjà te bénir. Vɔ owó yi ke ɖoe be yeatu kɔwo dzi da ɖe. Toi qui as le rêve de construire des hôpitaux, Yeatu orphelinat wo. de construire des orphelinats, Yeadi agble be amewo ɖe te ŋu kpɔ nu woaɖu. tu vas travailler les terres pour que les gens aient les vivres nécessaires pour Yeaɖo manger, sukulu. d'instaurer des écoles, Yeaɖo formation be centre gãgãgãwo. d'instaurer des centres de formation, Ne be nye be yayra ya wòaɖe vi ɖe xexea. afin que cette bénédiction puisse profiter au monde entier. Mawu ne ka ga de gome na. Que Dieu t'enrichisse. Mebe Mawu ne ka ga de gome Que na. Dieu te bénisse Mebe Mawu financièrement. ne ka ga de gome na. Que Dieu te bénisse. Mebe dziƒo ne ka ga de Que gome le na. ciel te bénisse. Mawu ne wɔe be ne wole gblɔ be carrefour de la bénédiction ne nyi o. Que Dieu fasse de telle sorte que si on cherche un lieu de bénédiction, que c'est chez toi qu'on vienne. Le Yesu be ŋkɔ mi do gbe ɖa. Au nom de Jésus, nous avons prié. Ok, le gamea ta míase ɖo teƒe ya míasɔ mɔnukpɔkpɔ míabe interprète la clôturer phase ya na mi. À cause du temps, nous allons nous arrêter ici. Prions. Dieu Tout-Puissant, Créateur des cieux et de la terre, tu n'as pas changé. Nous avons vu dans ce message que tu as rempli quelqu'un qu'on appelle Salomon de sagesse. Papa, je suis vraiment touché. Je réclame pour tout participant à cette séance de culte que Dieu nous donne la sagesse. Que tu sois fille ou garçon, que tu débordes de la sagesse, que tu débordes de l'intelligence, que tu sois inondé du bon sens, que tu aies l'esprit de discernement. Quand on nous a parlé des deux femmes, une femme avait l'esprit de discernement. Elle sait reconnaître les choses qui lui appartiennent. Même si l'ennemi agit pendant la nuit, elle arrive à identifier les choses. Elle arrive à déceler le monde des ténèbres. Je prie pour toi que tout ce que l'ennemi fait dans les ténèbres, que ces choses te soient révélées. Que Dieu te révèle ces choses et qu'il t'amène à prendre une décision. Qui t'amène à prendre une décision. Qui t'amène à prier afin que la situation change. Si cette femme a obtenu gain de cause devant le roi Salomon, je prie que ce qui malmène ta vie, tu obtiennes un gain de cause. Que tu obtiennes un gain de cause. Que tu obtiennes une solution. Grand Dieu, grand roi. Toutes choses qu'on aurait pu te demander et qu'on n'a pas pu demander, je prie que tu les fasses dans la vie de chacun de nous ici présents, dans la vie de tous ceux qui nous suivent sur les réseaux sociaux et le prédicateur par lequel tu es passé pour nous enseigner, pour nous révéler des choses cachées de la Bible, je prie qu'il soit rempli de l'onction de prédication, que l'onction d'enseignement l'emporte, qu'il soit inondé de la sagesse de Salomon, qu'il dégage la connaissance, qu'il dégage le savoir. Grand Dieu, grand roi, je prie encore que l'onction coule, que l'onction coule à chaque mouvement de son corps, que l'onction coule. Au nom puissant de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. Ndeku nakeda gblɔ ame yi le Mawu nya me. Ɖeka, eve. Mawu yayra wò. Eye wòasi ami na wò. Amen. Mawu ne yra miawo tsã. Amen. Amen. Na mi da akpe na mi kafu mi do ɖe dzi. Wòe nye Mawu so blema ke. Wòe kpɔtɔ nye Mawu, wòe gakpɔtɔ anyi Mawu ɖa. Fofo mavɔ viwo va wò ŋkume le wetrɔ ya. Aƒetɔ dzi aƒetɔ Mawu ke wɔna viwo be domedzidzi na wo. Wova be dziwo dze ne eme la. Fofo míedo gbe ɖa na Mawu ƒe agbe le gaƒoƒo sia me. Be gbe yi ke wova do ɖo ɖa le wetrɔ ya. Fofo wɔ míaƒe dzimedzidziwo na mí ne míasɔ nukoko asɔ yi aƒewo me. Mawu nye kple nye fiɔ yi. Xɔ bubu, xɔ dodoɖedzi. Elabena ewɔe wu ale si míame biɔ o. Azɔ mía katã míayi ɖe Mawu Etɔ, Mawu Evi, kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Mawu ƒe dukɔ negblɔ be. Amen.